2, 1. Sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Madame, Messieurs, bonsoir. Bienvenue sur les antennes de la télévision des Nouvelles Idées. C'est votre flash d'information et pour commencer, le colonel-major Théophile Ninkema a procédé à Kamboinsa à la clôture officielle du stage de la 9e promotion des opérateurs forces spéciales, marquant l'intégration de 83 nouveaux commandos au sein de la brigade spéciale et d'intervention rapide. Après un cursus rigoureux de 9 mois ayant vu plus de la moitié des candidats initiaux écartés par l'exigence des épreuves, ces nouveaux opérateurs, baptisés les Bleus, ont reçu leur béret après avoir validé les phases critiques. Et surtout, cette sortie de promotion donne ainsi le groupement des forces spéciales de personnel hautement qualifié, dont la force physique, le mental d'acier et l'intelligence tactique constituent désormais un rempart supplémentaire pour la défense de la nation burkinabé. Et il est porté à la connaissance de l'ensemble des opérateurs économiques du Burkina Faso que l'exportation de produits agro-pastoraux et halieutiques, notamment la tomate, l'oignon, la mangue fraîche, le miel brut, le soja et l'arachide, est désormais soumise à l'obtention préalable d'une autorisation spéciale d'exportation. Cette mesure de régulation, actée par un communiqué interministériel en date du 11 février dernier, stipule que tout contrevenant s'expose à des sanctions rigoureuses, incluant la saisie des produits dont les recettes de vente seront reversées au fonds de soutien patriotique. Le gouvernement burkinabé invite ainsi au strict respect de cette disposition immédiate et met à la disposition des numéros verts, dont le 80 00 11 84 ou le 80 00 11 86, pour toute dénonciation de cas de suspect. Et pour terminer, nous vous informons que dans le cadre d'une opération menée par le service de contrôle économique dans la nuit du 3 au 4 février dernier à Koper, une équipe de la direction en charge du commerce de Dioro, appuyée par la gendarmerie, a sanctionné plusieurs manquements à la réglementation commerciale. Les contrôleurs ont relevé diverses infractions, notamment l'inobservation des conditions d'exercice, le défaut d'affichage des prix, la pratique de prix illicites, ainsi que la vente de produits prohibés et des atteintes à la sécurité des consommateurs. Face à ces dérives réprimées conformément au texte en vigueur au Burkina Faso, les autorités appellent les populations à la vigilance, à la dénonciation de toute pratique illégale auprès des services compétents. Madame, Monsieur, c'est tout pour l'information dans sa version française. Un instant, l'information vous revient en langue nationale mooré. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Savane TV getbar pʋʋsame tɩ d kɩba koeesa wakat la woto tɩ leb n paam taaba Savane antenne dãmbã zutu pipi wilgda yãmba t'a de Burkina Faso sodaasã leb n paama sã ne soda pãnsul kẽeng wotone n paase sẽn tar ne 93 wotone b sẽn boond tɩ komando rãmba. Dɩl wilgame tɩ yaa kãn-bõensẽ la nin-bãmbã me sẽn tõog n paam sã ne bãngr buud toor-toor sẽn na yɩl n tõog n kẽ ne Burkina Faso zab n fãaga wɛɛngẽ. Yaa rẽ me n so tɩ soda kãsenga colonel major Théophile Ninkema zẽkm na n ree sã n yaa ne zaam n daara wotone n na n toge n pag sã ne tʋʋmda kuilem wotone la b rik sã ne b naamã tõod n kõba n wilg bala tɩ sã ne bãng ninga b sẽn wa n paam wotone wã ad yaa bũmb sẽn wilgdi tɩ b yaa neb sẽn pidi tɩ bala sã n gese sɩng ne wakata nebã sõora sẽn da kẽngã yɩɩda wotone tɩ b balg n wa kell sã ne ne 43. Yaa bũmb me sẽn leb n wilgdi tɩ vees sõngo zĩnda sʋka dɩlle sẽn yãk bõmb tɩ b na n tõog zab leb fãa ba yira n paas b taaba wotone wã ad yaa sẽn wilgdi tɩ b yaa sak meng rãmba yaa kɩsem meng rãmba a sẽn wa n tɩ yɩɩda b yaa neb na ninsã sẽn sak namsg buud toor-toore ba yirã yĩnga dɩl yaa wotone tɩ b. Lagm n yi wotone n wilgd n ba tɩ sã n kell n wala sodaasã no-rɛɛsa soda komando rãmba woto no-rɛɛsa bãmb me wilg n bala tɩ bãmb sẽn yit wotone wã ba yirã fãagre n na yɩ bõe ning sẽn na n zĩnd sã ne bãmb sũurã pʋgẽ la sẽn wa n tɩ yɩɩda b kotame nin-buiidã tõoge n zẽk sodaasã yĩngr wakat buud fãa pʋgẽ n wa n tɩ yɩɩda pʋʋsg wakato n na yel n tɩ bãmb me tõog n tʋm wotone tɩ zamaana tõoge n gãan bãane. Wakat gã tɩ d na wilga yãmb tɩ sẽn tũud moon koɛɛga wilgem tɩ sẽn sɩng ne wotone Burkina Faso kaane ade teed buud to-to la pa leb n kõ sore tɩ tõe n tall n yiisi sã n pa tɩ yãmb paama sã ne sore sẽn kõt yãmb tɩ tõe n yiis pa ne bɩ y tõe n paama wala kaset ninga b sẽn boond tɩ autorisation wã n kõt yãmb sore tɩ yãmb tõe n tall wa tɩ bãmba n yiisi Burkina Faso. Teedame me yaa bõe n na sõdg n wilg yãmba ad yaa wa tomata geba wã mãng wã sɩɩda n leb n paas sã ne nangura wotone yãmb pa leb n tar sore n tõe n tall sã ne tõnd sõdga wotone yi Burkina Faso sã n tik ne moon koɛɛga min ka texte pʋgẽ n sĩa wotone wa n tɩ yɩɩda min tɩ ned sẽn geta lebga yelle sẽn geta sã ne so zug kẽna yelle la zẽng sẽn pa bãmba dẽd la b wilg n ba tɩ sẽn na n taab wotone maan sã ne moon koɛ-kãngã wã yaa me tɩ sẽn wa yaa kɩɩsda b na n dɩka sɩbgr buud toor-toore n taas soaba soab ra wa maan bãngẽ la bũmb sẽn be bala goonera wilgame tɩ bãmb miime tɩ Burkina Faso a zɛgme dĩ-manega rãmba opérateur économique rãmba sẽn tar wa rɩ woto n yiisd Burkina Faso wã b yaa wʋndba la b sã n wʋm koɛɛga wotone b na n yɩ sakra tɩ tõog n sõng taab tɩ yaa ba yira arzɛk la na n koglge yel bãmba sẽn gãn gɩdg wẽ a na yɩ sabab tɩ Burkina Faso rɩɩbã tõog n seke la sẽn wa n tɩ yɩɩda a na n kõ sore tɩ arzɛka fɩɩgr paam pãnga. Zabrã kibar baasdame tɩ d na n wilga yãmba tɩ ade zĩ-kãngã wã yaa sẽn pa segd n tʋm beene tɩ d na n wilga yãmba tɩ ade février kiuuda sẽm a tãabo la d sẽm a naas n looge ade sã n yaa ne tʋʋm noor ninga sẽn geta wala arzɛka région de Dioro yella zĩigẽ wã wilgame tɩ bãmb sẽn kõ ne gendarmerie wã sõngre b tõogame n paam neb sã ne teed wotone n lagm n gilg n gese gilg n ges-kãngã pʋgẽ me b tõogame n dees teere sẽn da pa tũ sore sãnda zĩig ninga yaa me tɩ ligda yaa me tɩ bũmba ligdi b ra pa gols n tablge wala goos neerã sẽn kos to-to wã zĩig ning menga ad yaa teed sẽn pas lem yaa sõma n sakr koosgo la b rɩk n koosd wotone delion fãa yike b ya bũmbu gendarmerie wã a ne région de Dioro wil ning sẽn geta arzɛka sẽngr yel wotone sẽn na n taab wotone n wilg t'a pa segde la sẽn wa n tɩ yɩɩda neb ninsã sẽn yɩ b tʋʋmda to neb ninsã sẽn maan b tʋʋm kãngã wã yaa me tɩ wilga b rãmb tɩ b na n tɩ saka sã ne zĩig ninga b sẽn segd n saka la b yɩ wakat me b sẽn kell yaa la zĩigã pʋgẽ n koos Burkina Faso nin-bueeda tɩ d na n taab tõog zab ne fraude la tɩ zẽng sẽn pa sõma koosg Burkina Faso kaane tɩ bala d sã n na n taab tɩ fraude sã n tõog n yɩ n basd ba yira n zab n tõoge b na n mikame tɩ arzɛka na n fɩɩgame na n mikame tɩ Burkina Faso kaane nin-buiidã na n dɩta sẽn sõmbe rɩ-sõma wã me la laafɩ wã yẽgara. D pʋʋsa Savane TV get ba bar kosg d kiba koeesa sẽn da bɛd nugẽ tɩ tõe n dɩk n pʋ ne yãmb la woto zaab.